Jæja. Ég þarf að minna reglulega á þetta sama. Ég ætla að biðja fólk að slökkva á símum og ekki vera að rápa og svona. Bara biðja ykkur pent vinsalegast. Þannig að við sýnum bara Guðs húsið þá virðingu sem hún á skilið. Ég ætla að hoppa í Kólósebréfið í dag. Og Kólósebréfið, þetta er svo gott bréf, því að þetta bréf byggist á eitt mjög góðan hátt og það er að styrkja trú Kólósemanna. Gott dæmi, til að gefa ykkur smá innsýn inn í þetta, þetta er þannig að Kólósa það er í Tyrklandi, Páll stofnsettir kirkju þar og það sem gerist svo stutt eftir er að það kemur pressa frá utanfrá alls konar hluti. Það kemur spurningar til þeirra sem óþægilegar, er Jesú virkilega til eða er þetta hitt og þetta, og eitt af því sem gerir svo er að það kemur líka pressa á að leggja ákveðin gefindóm utan fólkið. Þannig og þetta líka samsvarar líka því að við erum núna að lesa 3. Mósebók. Þannig að þetta er raunverulega bara gott orð til þess að við áttum okkur á hver sannleikurinn er í lögmálinu, í stuttumáli. Hoppum í Kólósebréf 2, 16-17. Enginn skyldi því dæmi ykkur fyrir mati eða drykk eða annað sem snertir hátíð, túnkomur eða hvíldardaga. Slíkt var aðeins skuggi þess sem kom átti. Veruleikinn er Kristur. Þetta er mögnuvers. Og hann er auðvitað eins og hann er að segja, að það skildi bara enginn núna fyrir það þegar þið eru búin að eignast trú á Jesú, eignast lifandi trú á Jesú, skildi núna dæmi ykkur fyrir eitthvað sem að gyðingar þurftu að gangast undir. Þeir þurftu að gangast undir það að þú máttir ekki borða ákveðin hlut. Þú þurftir að gangast undir það að þú máttir ekki klæða nema bara úr einu efni. Það þýddi það að þú máttir ekki fá þér bacon. Þú máttir ekki fá þér humarsúpu. Það er margt sem þú máttir ekki samkvæmt lögmálinu. Og Páll er að segja, þetta er allt skuggi sem er í vændum. Hvað þýðir það? Jú, skuggi þýðir eitthvað. Þú sérð eitthvað ákveði, skuggin þýðir eitthvað, en það gefur ekki skýra mynd á aðstæðunar. Þannig að það er í lögmálinu mynd af Jesú, þú kannski sérð hann ekki, en þú veist hún er þarna. Og það er það sem hann að segja. Veruleikinn er Kristur. Að Kristur kom, samkvæmt því sem var boðað í lögmálinu, uppfyll allt það skilyrði sem að lögmálið var með, að hann kom, dó fyrir syndirnar, elskar í skilyrðislaust, það er veruleikinn og það er grundvöllur trúarlífs okkar. Það er Jesú Kristur og hvað hann gerði fyrir þig á krossinum á Golgata. Þetta er veruleikinn. Ég hef alveg smá tíma, hafa ekki að sýna ykkur annað vers. Hoppum í Hebreabréfið. Ég held að Páll hafi skrifað Hebreabréfið þó ekki sé allir sammála. Lögmálið geymir aðeins skugga þess hins góða sem er í vændum, ekki skýra mynd þess. Þær sömu fórnir ár eftir ár voru bornar fram, geta því aldrei gert á fullkomna til frambúðar sem ganga fram fyrir Guð. Og talandi að við erum einmitt að lesa 3. Mósebók, þetta vers á svo sannarlega vel við það að því að 3. Mósebók gengur mjög mikið út á fórnirnar í Gamla testamentinu. Allar sömu fórnir, það voru farið af fórnir aftur og aftur og aftur. Það var að fórna dúfum, það var að fórna lömbum og alls konar dýrum. En það var bara til þess að hylja yfir syndir í 1 ár. Fyrirgefningi synd gat bara verið í 1 ár, en svo þurfti bara að koma aftur og aftur og aftur. Þannig að þetta var bara vítahringur aftur og aftur. En svo gerist það að Jesú kemur, forfærir sjálfum sér og það gerist í eitt skipti fyrir öll, tekur þína syndir, mína syndir á sig á krossinum og verkið hans er fullkomnað. Þetta er hið raunverulega fagnaðarerindi. Ég hef svo mikið tíma, ekki að halda þess áfram með það. En, hvað segirðu? Já, takk. En svo sé líka alveg hreinskilinn, bara segja ykkur hlutina eins og þeir eru. Ég er ekki að segja að við erum ekki að lesa Gamla testamentið. Hérna eru góð vers til að bakka þau upp að við eigum að gera það. Hérna eru versi sem að sýna það að við eigum að lesa lögmálið og alla spámennina því að Jesús er þarna alls staðar. Þú getur hort á lögmálið á tvenns konar vegu. Þú getur hort á bókstaflega á ég fylgja þessu eða horfa með andlegum augum á Jesú. Það er tvennt ólíkt. Annað er bókstafurinn og við veitum hvað bókstafurinn gefur. Síðara Kórinthubréf 3, bókstafurinn deyðir. Þú getur hort á andlegum augum, andinn lifir.
Þannig að þú getur farið í bókstafinn sem deyðir í hérna innanfyrir eða farið eftir andanum og reynda að skoða hvar Jesús er. Því hann er hann allstar. Hann segir í Lúkasi 24, 44. versi þetta er merking orða minna meðan ég var ennþá meðalikar að ræta skildi allt það sem ritað mig í lögmálum Móse, spámánunum og sálmánum og það rættist í mér. Þannig að þetta gefur ykkur góðar ástæður að við eigum að lesa alla Biblíuna. Þetta er andlega fæða okkar til þess að vaksa í Guði Jesú. Sér hver ritning er innblásin á Guði. Hún er nytsundi fræðslu, umvöndunar og leiðréttingar og menntunar í réttlæti. Góðar ástæður. Og horfum bara á góðu fréttinar. Jesús kláraði verkið. Dó fyrir okkur til þess að við getum lifað. Þetta sagði Charlie Kirk áður hann er drepinn 9. september. Jesús sigraði dauðans að þú getur lifað.